Kochać kogoś to przede wszystkim pozwalać mu na to, żeby był jaki jest. Miłość jest radością świata, słońcem życia, wesołą melodią na pustyni. I choć nikt mnie tego nie uczył, wiem, że na tym polega miłość. Jeśli jest prawdziwa, sprawia, że człowiek staje się kimś więcej niż był, kimś więcej niż wierzył, że może być. Ci, których kochamy, nie umierają, bo miłość jest nieśmiertelna. Aby być kochanym, nie rozstawaj się nigdy z ukochaną, nie wycisnąwszy jej trochę łez z oczu. Najgłębszym pragnieniem w sercu każdego człowieka przed pragnieniem życia jest pragnienie kochania i poczucie, że jest się kochanym. Gdzie jest miłość, tam jest życie. Wiesz, wszystko, co się tak naprawdę liczy, to aby ludzie, których kochasz, byli szczęśliwi i zdrowi. Cała reszta to zamki na piasku. Miłość to pomieszanie podziwu, szacunku i namiętności. Jeśli żywe jest choć jedno z tych uczuć, to nie ma o co robić szumu. Jeśli dwa, to nie jest to mistrzostwo świata, ale blisko. Jeśli wszystkie trzy, to śmierć jest już niepotrzebna. Trafiłeś do nieba za życia. Miłość to największa świeżość życia. Każdy z nas jest miłością czyjegoś życia. Prawdziwa miłość zaczyna się tam, gdzie niczego już w zamian nie oczekuje. Jeśli chcesz kogoś kochać, zrób to. Kochaj tę osobę tu i teraz. Kochaj, ponieważ nikt nie wie, co stanie się za moment. Szczęście można znaleźć tam, gdzie ludzi zadowala drobiazg, bo kochają i są kochani. Miłość jest największą siłą wszechświata. To ona wprawia w ruch gwiazdy. Człowiek szuka miłości, bo w głębi serca wie, że tylko miłość może uczynić go szczęśliwym. Wiesz, że to miłość, kiedy tylko chcesz, żeby ta osoba była szczęśliwa, nawet jeśli nie jesteś częścią szczęścia. Bardziej od pieniędzy potrzebujesz miłości. Miłość to siła nabywcza szczęścia. Te chwile szczęścia są prawdziwe. Poza tą radością nie ma innej radości. Miłość to jedyna ekstaza. Wszystko inne to łzy. Jeśli kochacie lub kochaliście niegdyś, niechaj wam to wystarczy. O nic więcej nie proście. Nie znajdziecie innej perły w ciemnych tajnikach życia. Miłość to spełnienie.